Jibri bantuan yunyan merere sebab jilake liraja diwa ngancani bayan lawan jitente kebit jimale saketi diwa diraja silan pisang kalaye kamu peule ngansanan diwa muprang megucuk jibedah abe masanyan lage geti mang padra diraja Cina temaji brite jiwa putente hokara jakra temaji jale sare merere duji ulage yunyan rajakra dicong gelumpang tedu ametente iku jilage bantalot dima jimat ba iku laju siribe jitran cong kaya uyub jihila raja sambang kun laju letente Bek menolage alun ta inanya taco ijabru ikan iku ke minyak lom taple berbasa ija tatet ngan apu laju metente nak rijang pade alun habis nyawa jipate laju le Cina dunge jipu buat lagi suruh raja kra apui pikahu tak merere jigrup cungkaya sambang raja kra kedih lam tantra sigra jikaje tutung sang ruje dum urang Cina jiplung dum jibah ule na tutung baje na tutung ija diraja jempa nelet merere yang pegat lagi sambang raja kra rumah dum tutung kajian ke abe gada elime dum raja-raja dalam istana yuh nyanji kaje katutung jure putra ngan raja diraja Cina kajian ke abe sinan lam jure dengan judonya Putih timon pang karang bo jambe aluro lam abe kenang gelawa nafsu jihantro nyawang kapade bungong gopang ke galak mehawa tetap kemate diraja ase lun puwa ule keraja jempa buhu lun ubah Meahai gure bajian kemale bakarang haba Rusarat pade digle banggalang jiplung lam padang benga uro diraja jempa ngan raja sambang habe sabohnya jak mita putro dalam meligo di sinan katan tebian lam padang lianyan lom dudo bandua sari ngan raja sambang laju berjalan rata jeb sago yunyan apuihu laju ne pandang pone di dalam dengan cut putro pupule apui le raja sambang kedua le rijang urang dua dro pone ngan putra pule baapan san peram leonyan muda samlako nesema poma le rijang alian ibanyan bedah cut putra
Semasam laka cut putra intan ia mata sajan metalo-talo mecum ngan muak hana pua petrang cinta ngan sayang redingan retno musif tapakeun teu maleri jang hai ule balang muda samlako taja ariwang lom ke dalam siah perang jeca ni bayan kadang kapalo tapo bemate nyan raja silan supaya aman mangada jawa Tuma bedali po banta sedang ngan raja sambang laju dua dro hingga kasampo ke dalam seperang lemah pandang urang dua dro lemah nekalen nyan raja silan ngancani bayan tengah mekilo diraja jumpa ngan raja sambang neperam rijang laju ke nanto kana suat lekre di muda sedang nyan raja silan netop le jino rebah megule mate di sinan kake tinggainan sinan lam nanggro le raja diwa lan jaji pandang hana le kawan katinggai sidro yunyan pun jijo le langkah panjang sanan diwanyan ampeng le dudo kedengan keno kamutang ilang hana le jalan di raja pindo jikeun saketi laju le rijang kajian le badan lain ban bago misia gereda menan rupa sang kemeng perelan sanan diwanyo di sanan diwa pimita jalan kajian lebadan rupa bantalo gereda bajiang mutaran rijang talo merentang kedengan kena yonyan gereda susah pikiran jimita jalan lain ban bago nami sia jarum yonyan jien badan lupa jemerang kalhilam talo di sanan diwa pikala inban pujian lebadan yonyan ban beso berani jarum jitawan hana lelekang sinan mepatro diraja diwa Tima alianyan ke apui rijang laju pejiat rawa